Witamy na gołębniku rozpłodowym. 80% par zniosło jajka w jeden dzień, pozostałe 20% w drugi dzień, czyli w ciągu 24 godzin wszystkie pary położyły jajka. Oczywiście są to drugie jajka. Pierwsze poszły podlotowe, natomiast przy drugich jajkach zawsze jest o wiele łatwiej. Grzecznie siedzimy. Teraz siedzą chłopcy. Dziewczynki odpoczywają, a panowie siedzą.